Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Salam. Masuk maita tu parminggota manogoton, martangiang mahita di bagasan rohatab. Amin. Marede maita sian bukede nomor 30 ayat sada roditolo.
goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Idama hatop doauro tiok ma na dihon waeng asa unang adong nama buat tupalmi. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang. Nama dok mauleate do hami tuho. Allah di paboto ko tu hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalaho salpu sogot langit do tano. Alai naho do anggo hatam rodi saleleng-leleng na. Aku nii ikut patar do sogot saluhut jolma di jolo habangsa parumami. Saya si maroham di hami. Pahot marohanami maka porseot dihatam marhite-hite ton di perbadia. Padungo mahami jala paringga sami martangyang. Asa marlas nirwa hami pai mahon ho jala asa dapot tami hanguluan nasora suda. Amen. Tangyo kamu mapati ni debata di hita minggu sadarion. Ima patik na parjolo sahat pasapuluon. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduhon. Dang jadi ganaomu. Jala dang jadi sumanomu manang ahapena di Banua Gijang. Dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aik na di toruni tano, yang gotung gabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon ni goar ni debata, yang go soture dalanna, aihona uhumna do sogot akan amarsineang ni goarna. Patik paopaton. Ingot hamu mapabadiaon ari minggui. Di naonomari maulok kamu nasa sulomu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradian nina Jehovah debatam doi. Dang jadi o mangula anggo dinasa dari. Manang anakmu pe. Manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu. Rodi isi ni hutani halak pe nama gebati hutam. Ai di naonomari do di topa debata langit do tano laut do nasa isina dungi maradia do ibana di hari papituhoni di baheni do ubain na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai palimahon ikum pasanga pomudo natorasmu asa martuaho jala leleng mangulu di tano nani lehon ni Jahoba de batam diho patik paonopon unak komamunu
patik papituon. Unak ko mangalako, patik pawaluon. Unak ko manako, patik pasiaon. Unak ko olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongammu. Manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni dongammu. Bihado padok ni debata taringot tupati nasapului. Odo. Audo Jahoba debatam ninna debatata. Pargogo naso hatu dosam jala parimas. Siluluo dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton. Pinopar ni akan nasogoroa diau. Alai, asido rohaku di akan nama ribu-ribu. Akan nama holong roha diau. Naso mangalausi patike. Amin. Rap martangi yang mahita. Lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, lau maulahon na upartu patini. Amin. Tato poti mado satan nagodangi diadopan ni Tuhata. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadiko dalanna. Asa mangulu ibana ido dipangido roham. Alani i obai dipangido kami, saya sudati maturu-turum, asa unang mangonai betu kami. Saya sesa sude dosa nami, asa mangolu kami di bagasan asin roham. Saya pargogoi mahami, asa margogo kami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegema baga-baga taringot tuhasesan ni dosa. Mucat pe akadolok jalahumutal akarobean. Alai anggo parasien rohaku naso tupa mucat siarko. Jala pada ni hadameoku naso tupa humordit nina jahuba siasiho. Asa ngapo madi debata nadi kijang. Amin. Tabegema hatani debata nagabe turpu di taminggot imana tar surat sian Yohanes sada ayat 10 sia saat ayat 20 walu tajahama marsikat soring. Disuruh aka Yahudi sian huta Jerusalem ma aka malim dohot alak lepi manukun si Yohanes. Ai ise doho. Gabe oma di hati dakon. Ai di do, dang di posto, di do, dang au Kristusi. Gabe di sukun nasida maibana, atong isedoho. Selia dulaning jadi di dogma, dang iau panurerangi doho, dungi dialusima dang. Adungi ini nasida madok ibana, atong isedoho asa halutan hami akan marsuru hami ahado dohonomu taringut tuho dungi ninama suara ninama jojo di halongonan dohau patigor hamu madalan ni Tuhan songo naun didok ni panurirang Jesaya jian parisedo akan nanis. Jadi didok nasida mama nukun ibana buasa madidi honho so manang Kristus ho manang si Elia manang panurirangi gabe didok si Yohanes ma mangalusi nasida ia au aik do hudidihon alai ngajong-jong di tonga-tonga muna ibana naso tinada munai ibana doi narosian pudiku nahurang tamadu au maka hari tali sipatuna di betenannya doi masa di parni aik Jordan IDC do mandidihon di Johan ima sahatna martua do akana tumangion hatani debata jala nau peotsa amen.
Taha tidak ko maha porsiatai, songon nahin tidak ko nidongat tasau porsiaun di sandok portibion, rap maita mandok, au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugu naso tudusan, natumo palangi dotano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasade, imana tinubuan ni si Maria, naga begabian sianton di parbadia. Andora sohabubuan ido tuhatta na tumau na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal do ibana diau pinorsila na tuat tubano toru dung ditana na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na soatu dosani di sima ibana pa imamulak sogo tu tanoon mangumu mangulak na mangulu do nama au porsia jala adok sada huria nabadi huria hatopan nyala Kristen akan nabadi do dia sesani dosa do dia tai nama dok mulak mangulu dosogo daging nyala nong mate do dia ngoluan nasora sudah amen.
Shalom. Oras madi ita sudi. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu hari 8 Desember 2024. Sermon Parhalado. Hombar tu pesta Natal Parhalado HKBP Rawamangun Selasa hari 10 Desember 2024. Alanii sermon Parhalado di Patupama Senin hari sia Desember 2024 pukul 10 sia WIB di ruang konsistori HKBP Rawamangun. Natal Diakonia HKBP Rawamangun. Pesta Natal HKBP Rawamangun ama dohot ina nama balu, dohot anak na sopot so marina sopot so marama di Patupa Rabu hari 10 Desember 2024, Senin hari sia Desember 2024 pukul 10 tolu WIB maringanan di gereja di Patupa do latihan liturgi akan nama liturgi asa Roma tu latihani. Natal remaja Naposo dan pelajar Sidi. Seksi remaja dohot Naposo Bulung HKBP Rawamangun mengundang sude remaja Naposo Bulung pelajar Sidi asaro mandohoti Natal remaja Naposo Bulung dohot pelajar Sidi HKBP Rawamangun di hari Jumat 20 Desember 2024 pukul 10.30 WIB atau jam 6.30 sore di gereja HKBP Rawamangun. Aksi sosial Natal remaja Naposo dan pelajar Sidi. Di pesta Natal Sekai remaja dohot Naposo Patupa aksi sosial naniuluhon remaja Naposo dohot pelajar Sidi HKBP Rawamangun. Kegiatan non ima lahu mangurupi di aka na berkebutuhan khusus. Sude donasi di pasat Upati Sosial dan SLB Yayasan El Safan. Sude ruas ni Huriata dot aka Naposo Bulung dot remaja na naing berdoni donasi boima ditransfer tu rekening panitia na adong di Harotastik tingon. Titing naing Marbagas Titi Parjulo naing manjalo pasu-pasu perbagasan ima Jeffrey Fernando Panggonggom Simatupang ruas ni HKBP Rawamangun Wik Utan Kayu-Kayu Manis anak ni Amata DJ Simatupang tubuh ni Inata Pitauli Boru Papahan dohot Oroana Maria Cynthia Boru Purba ruas ni HKBP Resort Pondok Cabe Jakarta Selatan Guru ni Amata Sintua Berton Purba tubuh ni Inata Karmini Boru Situmorang pamasumasuan hari Sabtu 21 Desember 2024 di gereja HKBP Rawamangun. Titing paduahon sada naing manjalo pasu-pasu perbagasan ima Vistor Santo Kusuma Putra Tobung ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Rawamangun Tegalan anak ni Amata Jaramel Tobing Nahinan tubuh ni Inata Lisken Boru Marpaung dohot Oroana Monika Amelia Nauli Boru Hutagalung ruas ni Gereja Penguan Kristen Batak atau GPKB Menteng anak ni Amata Mangatas Hutagalung tubuh ni Inata Ida Rita Boru Papahan pamasumasuan hari Sabtu 14 Desember 2024 pukul 8.30 WIB di gereja HKBP Rawamangun. 2. Naing manjalo pasu-pasu perbagasan ima Alvin Widiarta Nababan ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Kampung Ambon
anak ni amata Febri Armin John Ray Nababan. Tubuni inata haba Erika Romauli Boru Simanjutak. Dohot orana Naomi Bunga Claudia Boru Simangutsong. Ruas ni HKBP Resort Duren Sawit. Boru ni amata Dikson Tomuan Martahan Simangutsong nahinan. Tubuni inata Juliani Roselin Boru Lubis. Pamasumasuan hari Sabtu 14 Desember 2024 pukul 8.30 di HKBP Resort Duren Sawit Jakarta. Tuatama nama masu nasida gabe parsari peona denggan di tonga-tongata tarlumobi di Joloni Tuhata. Tambahan nama sahid Alicia Cantika Hutagaul Wik Romangun Tegalan dirawat di rumah sakit RSUD Cempaka Putih. Tona Sinode Godang Pa Onom Pulu Pitohon HKBP. Dung Sidung Manjahat Titing di Jahahon Ma Tona Sinode Godang Pa Onom Pulu Pitohon HKBP tanggal 28 Desember 2024. Pelian dohot aka udut ni buah-buah tajahama di Harotas Titing Naung Pinarade ni Kuriata di pasu-pasu di Batama aka barita masa dohot ulaon aka sifat upota bahen sangap di Guarna songonima titing di Kuriata Minggu Sadarion. Tona Sinode Godang Pa Ono Pulu Pituhon HKBP tanggal 21 tanggal 8 Desember 2024. Mandapoton napinar sangapon sude ruas dohot parhalado HKBP di inganan nabe. Tabe madi hamu di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus Rajani Huriai. Mardongan roha mauliate di Tuhata di bata dohot lasni rohana sian Tuhan Yesus Kristus Rajani Huriai. Di patupa huriatado sinode Godang Pa Ono Pulu Pituhon mamuka sian hari Senin 2 Desember sahat di hari Sabtu 1 Desember 2024 nama ringanan di Parhutaan Simanarium HKBP si Poholon Tapanuli Utara dot hari Minggu 8 Desember 2024 ima pelantikan na di Patupa di HKBP Piaraja Tarutung. Di Pukado Sinode Godangi marhite ibadah dohot ulaon nabadia ni dohotan ni 1786 halak torop ni ruas ni Sinode Godang rapon tamue na Rosian Northwestern Diocese of the Evangelical Lutheran Church in Tanzania atau NDW LALCT pendeta Dr. Elmerk M. Kigembe, Ketua Umum Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia atau PGI, Natar Pilit, Pendeta Jacqueline Fritz Manuputi. Suang songoni nang Ketua Dewan Ekonomi Nasional Jenderal TNI Purnawirawan Luhut Binsar Panjaitan, rapon akka undangan narosian pamareta ni Kabupaten Tapanuli Utara, Kabupaten Toba, Kabupaten Samosir, Kabupaten Humbang Hasudutan. Mardalan do Sinoda Godangi di bagasan Todina Matsaidame, uli di bagasan Hasadaon dot Sonang Niroha. Sinondangan ni tema alai pai baru hamuma dirimuna di bagasan Tondi ni rohamuna Efesus 4 ayat 20. Dohot subtema di bagasan holong na sian Kristus dohot hasadaon ni tondi perbadian na marsi tutudo HKBP paim baru padan hadirion budaya dohot hatuaon ni pangulana ruasna dohot institusina patuluson ulaon panjauon ni debata tuhurianai di Portibion. Marhite tema dot subtemaon di jauh HKBP sandok ruas ni Sinode Godang dohot sude ruas ni Huria marsa sahalak dohot hatopan
lau pai baru diri mangulahon pajauhon ni debata tu HKBP asa gabe pasu-pasu tu portibion. Di bagasan roha mauleate tu debata do sadok ruas ni sino de godang manjalo barita jujur tahun atau berita pelayanan ni opui Epurus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar namang hakham sude laporan pangulaon ni Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Deonal Sinaga, Kepala Departemen Marturia Pendeta Daniel T.A. Harahap MTH, Kepala Departemen Diakonia Pendeta Deborah Urada Sinaga MTH, periode 2021-2024. Suang songoni manang laporan pangulaon ni ganup yayasan, lembaga, badan, komisi, komite, tim dohot pangulaon ni sude pareses di na 32 distrik di HKBP. Sude pangulaon saliling periode 2021-2024 on gabe bohal doi dohot ojahon di HKBP lau sumakapi dohot patuluson transformasi paimbaruon diri dohot pada ni HKBP naeng nang utik kinaro lahoma gohi panjohan ni dibata asa gabe pasu-pasu tu portibion. Terpuji tuata ala dipatupa tuata do sinode manotopon rencana strategis HKBP 2024 saat 2020 walu akalaka transformasi atau pembaruan diri jala akka dalam patuguhon sentralisasi parhepengan HKBP tu jolo. Sinode godang pa ono puluh pituhon di HKBP on ima gabe sinode godang periode sisasi di HKBP. Domutusi di patupa do pamiliton tu uluan nasandok HKBP periode 2024 saat 2020 walu. Ima marhite nama milit Epurus, Sekretaris Jenderal, Kepala Departemen Koinonia, Marturia Diakonia, dohot 32 halak pareses, tu 32 distrik ni HKBP. Akaon ma uluan ni HKBP na terpelit di sinode godang 22.004 ima 1. Epurus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. 2. Sekretaris Jenderal Pendeta Rickson Hutahayan MTH. 3. Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Deonal Sinaga. 4. Kepala Departemen Marturia Pendeta Bernard Manik MTH. 5. Kepala Departemen Diakonia Pendeta Eldarton Simbolon Demin. Dohot 32 halak pareses na tarpilit ima. 1. Pendeta Amin Amir Zaitun Sihite MTH. 2. Pendeta Atur M. Sitorus STH MM. 3. Pendeta Big Y Simanjuntak MTH. 4. Pendeta Donald Sianturi MDiv. 5. Pendeta Epsan B. Huta Barat MTH. 6. Pendeta German Bartubara STH. 7. Pendeta Hardi B. Lumban Tobing MTH. 8. Pendeta Hasudungan Manalu STH. 9. Pendeta Henry Napitupulu MTH. 10. Pendeta Henry Banuarea STH MM. 11. Pendeta Herbin Silaban MTH. 12. Pendeta Hotler Lumban Turuan MM. 13. Pendeta Jahor Purba MTH. 14. Pendeta Kamson Pasaribu MTH. 15. Pendeta Marganda Lubis STH MIKOM. 16. Pendeta Martin Manulang STH MM. 17.
Pendeta Mauli Aritonang STH. 18. Pendeta Nexon Simanjuntak MTH. 19. Pendeta Nixon Simanjuntak STH. 20. Pendeta Oloan Nainggolan STH. 21. Pendeta Ridoi Batubara STH MPDK. 22. Pendeta Riedel Sitohang MTH. 23. Pendeta Rinta Lori Sianturi MTH. 24. Pendeta Robin Sarfot Lumban Gaul STH MM. 25. Pendeta Sampur Manulang STH. 26. Pendeta Samuel Sitopul MTH MM. 27. Pendeta Samuel TH Ambarita STH. 28. Pendeta Sumihar Sinaga MTH D-Min. 29. Pendeta Suwandi Sinambela STH MPSI. 30. Pendeta Tonggo Sitopul MTH MM. 31. Pendeta Victor Singal Silalahi STH MM. 32. Pendeta Wisno Sihombing MTH. Di paujung do Sinode Godang pap 67 hon HKBP on marhite partangyangan pangunjungi di hari Sabtu 7 Desember jam 10 sada 30 wib dungi di Udutima tu ibadah pelantikan ni uluan ni HKBP Naim Baru periode 2024 saat 2028 di hari Minggu 8 Desember 2024 di Garaja HKBP PA Raja Tarutung. Tuk takasma tabuan di tangyakta asa tulus nasa haputusan ni Sinode Godang pa 67 hon di HKBP on dohot sude uluan natar pilit manguluhon HKBP periode 2024 saat 2020 walu dipargogei jala diparbisuhi tuatalaho manguluhon HKBP songon anak mata dohot pamatang ni Kristus tu 4 tahun naroon manggohi ulaon paimbaruhon diri dohot mangoloi panjauhon ni debata asa gabe pasu-pasu huriat HKBP tu liat portibion dohot hasangapon di debata ama anak dohot tondi porbadia. Seminarium HKBP 7 Desember 2024 mardongan tabe dohot tangyang atas guarni ruas Sinode Godang HKBP ditandatangani Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar Eporis HKBP 2021-2024. Ima, mulai ate.
Tapasonang marohat tamartangi ang mahita. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramuti ate-ate doho pikiran mo na be. Di bagasan Jesus Kristus tuhatay. Amen. Di hamuama namin na namin ang dihita sa luhut na horas madihita. Bungot at tama di minggu apen na paduahon di bagasatikyon
alani upasata mimatu hamu amanami nanami nang dihita saluhutna. Selamat Advent ma dihita sude. Hatani debata nama makulingi hita di minggu tasadarion di minggu Advent napa duahon. Imana tersurat di panurang Yesaya bidu 40 mamuka maisia na sadaro di ayat 5. Tersurat di panurang Yesaya bidu 40 mamuka maisia na sadaro di ayat 5. Songonom mahata ni debata na tersurat di si paihuti utamu madibagasar rohamu nabe. Apuli hamu bangsoki ninna debatamuna. Hata pulapul madok kamu turohani isi ni Jerusalem. Jala jauh kamu matu nasida. Nunga marujung parukilonna. Ay nunga sale sedosanai. Ay nunga di jalo sian tangan ni Jahoba. Silopit dua sikat ni saluhut dosana. Suara ni na jauh-jauh di halongonan. Paulihamu dalan di Jahoba. Patigorhamu di adarat dalan balobung di debatata. Ikon gohado nasarura. Jala parajeto nasa dulu dohot butul-butul. Jala gabe na hornop do na marnakot tuat. Jala gabe rura tanggurung ni dolok. Jadi patarma hamuliau ni Jahoba. Jala sangena sa sibuk mardidasa. Ay pamangan ni Jahoba do madok ima sahatna. Di hamu amanami nanami nang dihita salutna sudido hita wilala hea mangadopi hama ulun. Sudido hita hea mangadopi parukilan. Sudido hita hea menghadapi situasi na macai membutuhkan kekuatan molo ro namasai tentu hirim rohata bohado Victor Hatop selesai persoalan. Ketika kehidupan kita menghadapi tekanan, bagaimana kita keluar daripada tekanan itu? Bagaimana berakhir pergumulan hidup itu dan kita menerima keberhasilan. Alai hata motivasi, hata na mga lehon gugu, dang na holan na madok. Tetap semangat to amang inang dakolani. Adong do halak na memotivasi berupa nasihat manang pengajaran manang teguran. Ido bena pada bisuk madok orang yang melihat teguran dalam hidupnya dengan sisi yang positif, yang menerima nasihat dalam hidupnya, yang membuka dirinya menerima teguran itu dan mau berbenah, itu adalah orang yang mau bangkit dan sukses. Tapi kalau orang yang menutup dirinya, orang yang senantiasa berpikiran negatif ketika datang nasihat adalah orang yang tidak mau bangkit dan tidak mau sukses keluar dari persoalan.
Alagudang dohala amanginang. Muluro hata siadongan na pangajarion nasehat. Saya didok-dok ben nasohoi mga dobi. Saya rodo pemikiran negatif. Hapedang diboto ibana pangajarion na di patolhas manogunogu ibana asa marhamu baun nguluna. Nuaing di tonga-tonga ni hata ni debata di apen na padua honon di jodoh hita mangida boha bangso na pinilit ni debata nampe balga hulong rohani debata di bangso na pinilit nai dada madok di pasobu debata bangso na pinilit nai molo salah alai di pasingot dipicang bahkan dipaloas debata bangso na pinilit nai taruhum tarbuang tu Babel. Ini bisa kita lihat dalam pasal 39. Terlebih pada ayat 3 sampai 8. Benar memang dalam hidup kita kasih Tuhan sungguh besar. Tapi kasih Tuhan yang besar itu tidak mendiamkan kalau kita salah, tetapi Tuhan menghukum, Tuhan mengajar hidup kita, Tuhan mengajar bangsa pilihannya agar berubah, agar bertobat. Apa yang dikatakan Nabi Yesaya? Nunga di jalo nasida silopit dua, pabahinan ni nasida. Ulau nasida, ula nasida. Sungguh kejam sekali, silopit dua ninna. Jadi mulu manako sada halak, mulu dibuat sada, paula hodna piga, dua. Mulu dibuat dua, paula hodna obat alai molo tajaha siat 2 Musa bidu 22 ayat sada. Coba multimedia 2 Musa Keluaran pasal 22 ayat 1. Taburu be molo hola silopit 2. 2 Musa 22 ayat sada dohot ayat sia. Ayat 1 dan ayat 9. Ya, ngadapot amanginang. Rap majohita majaha. Apabila seseorang mencuri seekor lembu atau seekor domba dan membantainya atau menjualnya, maka ia harus membayar gantinya, yakni 5 ekor lembu ganti lembu itu dan 4 ekor domba ganti domba itu. Ayat 9. Apa dikatakan ayat 9? Dalam setiap-tiap perkara pertengkaran harta, baik tentang seekor lembu, tentang seekor keledai, tentang seekor domba, tentang sehelai pakaian, baik tentang barang apapun yang kehilangan, kalau seorang mengatakan inilah kepunyaanku, maka perkara kedua orang itu harus dibawa ke hadapan Allah. Siapa yang dipersalahkan oleh Allah harus membayar kepada temannya ganti kerugian 2 kali lipat.
silopit 2. Sungguh berat sekali dalam hidup kita sebenarnya kalau menyadari hukuman itu. Mulanya tekang bangsa Israel di bagasa perjalanan nguluna, daktikos pakatayonna, daktikos pangalahona, silopit 2 jaloonna, pakorhon ni ulaun, manampa bahiranna. Hati-hati dalam hidup kita. Tidak cukup mengembalikan apa yang telah kita ambil. Tidak cukup hanya mengatakan maaf. Tapi ada hukuman. Dan Tuhan menghukum bangsa pilihannya. Diuhum debatado bangsa nina pinilit debata. Alai amanginang dakolan sok manang marujung di panghuhumani sabing hapataran holong ni rohan ni debata. Kasih Tuhan tidak berakhir hanya pada penghakiman, hanya pada bagaimana Allah menghukum. Tetapi kasih Tuhan dinyatakan bagaimana mereka berubah, bagaimana mereka menerima penguatan. Ini yang dikatakan oleh Yesaya. Apuli hamu bangsoki ninna debatamuna, hata apul ma dok kamu tu rohani isi ni Jerusalem. Hidup yang memberikan penghiburan, hidup yang menerima penghiburan, hidup yang menguatkan orang lain, hidup yang dikuatkan oleh orang lain. Amanginang dohot di hita salut na martiki do sude. Asa di bagasan ngoluta bohado hita di jauh marhite hata ni debata, tetap memberikan kepada orang lain semangat, tetap memberikan kepada orang lain penguatan. Tarjou do ganub na porsea marhite hata nama dok masih tukol-tukolan, masih amin-aminan. Bohado nasada di bagasa Tuhani hita. Masih tangyangan. Maludo halak mangedehon nama ramarangi do hita di huriai ninna. Hebat. Songone de nama dok serikat persaudaraan berdirilah teguhna. HP marhua. Tohodo nama ramarangi bana. Tohodo na bersaudara ibana. Benarkah itu ada hubungan persaudaraan kita? Kita cek di dalam Advent ini sekarang. Jangan-jangan kehidupan kita dengan egosentrisnya kita menutup diri. Hanya perkataan mengatakan persaudaraan. Tapi ketika kawan jatuh, kita bertepuk. Kita tidak mampu memberikan penguatan kepada orang lain. Justru kita hanya mau menerima dikuatkan. Jojo do masa songoni. Molo adong naborat di bagasan nguluna. Molo adong na maol di bagasan nguluna. Naing mahola ni bana siapulan. Naing mahola ni bana si tuguan. Alay molo adong
na maol di bagasan ngulu ni donganna paula so idaunna paula so makilala ibana marjoga. Sementara firman Tuhan mengatakan jadilah garam, jadilah terang. Advent yang kedua ini mengajak kepada kita. Ida ba nunga gabi apul-apul ho tu humaliangmu, atau justru sebaliknya, nunga gabi apul-apul ho tu yanakommu, malang sebaliknya. Aladong na masa di bagasan nguluta di sadatiki adong masa dahalak doli-doli na diponis ibana ala ni pangalahona na susuman jupang maibana dohot among na dohot inong na dung diponis di sada pengadilan dengan ponis hukuman seumur hidup. Ahmadidok tuamong na mauliate mamong dimuruhi hodo au sala alai hututuddo lomoni rohakku lu jadoho mamuruhi au dungi di haul mamungna dungi idapot tomainungna Ahmadidok tuinongna jut rohakku mamereko inna tidungna puasa ditikisalau sai dia pinihoau horwati kidak dana met ibana najolo dambui nanggo sahalak madok tu ibana jangan, ini nggak boleh. Ini begini. Tambui. Dipamanja habis-habisan dong. Isi nama ngalo, omak nama non alona. Seringkali dalam hidup kita demikian. Kita kira mengasihi anak dengan memberikan segala apa yang dia inginkan, itu adalah gambaran kasih. Dengan membiarkan apa yang dia lakukan, itu adalah gambaran kasih. Dengan membiarkan tingkah laku yang salah, itu adalah gambaran kasih. Itu salah. Si picangun dong. Si ajarat dong. Tangis maduli-dulion aidam boy mulak partikian nabe nung adiulahun ibana nasala suang songoni nang hita manginang sotung maon di bagasan ngoluta gabe tapasobu tadok holong rohatta alhai tabasobu ya anak kota mangulahun akan salah dang tapi cang ibana gabe tarbuang ibana nabatoluhon didok pature dalan di debata pauli hamuma dalan ni jahuba patikor hamuma di adarat dalan balubung ni debata amang inang dohot dihita salhutna terkenal do molo di bulan Desember, terkenal do molo di Advent, lahu manomu parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus
dengan identik putih, dengan identik merah, dengan identik dengan keemasan. Asa naing mah jolma mangorom diri ibana. Seringkali orang menstel kehidupannya seakan-akan membungkus di dalam suatu penampilan yang seakan-akan tanda petik kudus, seakan-akan tanda petik baik, seakan-akan tanda petik menunjukkan saya sudah menerima keselamatan. Alai tutudo pangaradion ni dirina diapeni mangarade managam tutuhani. Benarkah persiapan di dalam hidupnya adalah membenahi hidupnya atau hanya bersifat temporer songon aksesoris Natal? Songon nataida di jolon gaba-gaba manang dipitui. Ola dapat bulan sada dangarong beisi. Di bulan 12 molo hirana muruk-muruk amat tai digoit inatai unang muruk-muruk konatalon. Molo agak neneng inatai digoit amat tai. Yang baik-baik keluar ma. Ini Natal. Alehola lewat Natal. Masuk bulan sada. Bamalu taida di TikToki, di Facebooki, luar mahata Ragunanan. Murah-murah jolma madoa tanah. Murah-murah jolma menguhumi. Itu dia pengaradeo ini. Apa yang telah dipersiapkan? Apa yang dinyatakan? Hati-hati amanginang. Oleh karena itu Nabi Yesaya mengatakan, bagaimana terjadi perubahan pada ayat 4 dalam hidup kita tidak bersifat temporer. Hamu bau ni rohai dakolat ditiki arpenon dakolat ditiki managam haroroni Kristusi hita marhamu bau didok disi ikon gohado nasa rura jala parejeton nasa dolok dohok betul-betul jala gabe na hornop do na marnakko tuat jala gabe rura tanggurung ni dolok. Kesombongan hidup, menilai orang lain, menghakimi orang lain, ubah itu, tapi tidak temporer, tidak hanya di Advent, tetapi senantiasa dalam hidup kita. Iku manoktong doa manginang, marserep ni roha hita. Waduh halak na marserep ni roha, ima halak na manada diri. Orang yang rendah hati adalah orang yang mengenal siapa dia sesungguhnya. Siapa kehidupan dia. Bagaimana dia dahulu. Song bangsa Israeli. Itadado. Hatobado nasida na jolo. Parir dongoluna. Karena sehebat apapun kita pada saat ini, ingat, ngolui
sipata olo do masa songon sorha roda padati. Kamu tidak senantiasa berada di atas, suatu waktu kamu bisa berada di bawah. Kalau selama ini kamu bisa menilai orang menurut pikiranmu, maka suatu waktu siap-siap kamu juga dinilai orang menurut pikiran orang itu. Asa manati tamangina. Taparade, tapauba, rohatta. Tidak ada kesombongan yang bisa kita banggakan dalam hidup ini. Dan itu harus nyata dalam perilaku kita sebagai orang yang diselamatkan. Idu benadido di ayat 5. Jadi patarma hamuliaun ni Jehovah, jala sangena sasibuk mardidasa, ai pamangan ni Jehovah do madoki. Bahwa di dalam kehidupan orang percaya yang mempersiapkan jalan bagi Tuhan adalah dia menunjukkan bagaimana Tuhan itu baik, bagaimana keselamatan itu diterima melalui Kristus Yesus yang lahir dan memberikan hidupnya untuk menjadi keselamatan bagi kita, mati di kayu salib. Waduh hita papatarhoni marhite ngulutta asa marhite siani hamubaun ni rohana adong di hita, gabe taruli halak, gabe dida de halak, de batana tasobai. Apapun yang kamu lakukan, apapun yang kamu perbuat, langkah hidup apapun yang kamu gerakkan dalam hidup ini, ingatlah itu mencerminkan keimananmu juga. Papatarhon haporseaumu dambu idohonon anggota ringo tu haporseaon holan di gereja do anggo di ngolu siapari lias sian haporseauku dambu idohonon di bagasan ngolukku, di bagasan ngolutta taringo tu namar debatahon namar Tuhan Yesus Kristus olat niaka persaurat do anggo ngolu siapari dau itu tidak, karena gerak hidupmu menggambarkan siapa yang menjadi keselamatanmu. Haluaun nang tajalo papatarhon hadebataun natasobba sianido ditada halak debata di bagasan Kristus Yesus napuna ngulutta atong amanginang di apen napaduahon di minggu tasadarion di dog pauli hamudalan di debata. Persiapkan jalan bagi Tuhan melalui apa? Pertama, benahi keluargamu. Benahi keluargamu. Benar memang kita mengasihi keluarga kita. Tapi bukan berarti kita membiarkan dia dalam kesalahan. Seperti Allah menghukum bangsa pilihannya. Ketika anak-anak kita, ketika keluarga kita melakukan pelanggaran, jangan tutup matamu, jangan tutup telingamu, jangan alergi terhadap didikan
Kedua, apa yang kita persiapkan, yaitu menjadi berkat bagi orang lain. Ikoboi do nguluta dipakai debata gabe pangapul tuna asing dakolan mangalehon dakolan majalo apul-apul ngulut tahun. Hidup yang berdampak, hidup yang berguna bagi Tuhan adalah hidup yang mampu menyatakan kemuliaan Allah, memberikan penguatan kepada orang lain. Ketiga, perbaiki kehidupanmu untuk Tuhan. Tidak ada yang bisa kamu banggakan. Jangan hanya temporer perubahan hidupmu. Nakolan di tiki partikian tertentu hirana badia hita, hirana burju hita, di tiki Advent, di tiki Natal, di tiki Pasca songoni maburjuna ale lewat siani songoni majukatna. Hati-hati dang temporer hamu baun ni roha halak nalahu manomu Tuhani naparpudi tidok ulaummu pangalahom patuduhon isedo debatam isedo sisobaumu atong ulahumma nadenggan jalamar sangap debata di dahalak marhitengolum hamuliaun ni debata. Selamat Advent madihita taparade ma ngolutta gabedalan ni debata di tonga-tonga ni portibion. Amin martangnya kita. Mauliati ma Tuhan dipakulingi ho hami di minggu Advent napadua hunon lastor hanami ala dipargugui ho hami ala dipaingoto hami asaunak kolan di tiki Advent di tiki Natal di tiki mata-mata ni pesta hurajai hami diri nami upatu pahami hamu baun di pangalahon nang dipakatayon alain-lain ma diganup tiki marhamu bau kami naing maganup tiki tarida marhite pangalahon nami pakatayon nami hamu launmu ai hodo debata nami mauliate manunga merdalan sinodi godang ni huriam HKBP dohot denggan di bagasan dame sakap ni rohamdo nasau Tuhan atong parbugogoy ma aka uluan nami naupatu jolo hami lahom manguluho perdalanan ni huriam HKBP leho sada ni roha leho bisuk asa toktong di bagasa sada semangat nai baru mangula nasida lau papatarhon harajaumu pasu-pasu ruas ni huriam diragam ni perdalanan ni ngoluna homa Tuhan na di pangasahon homa Tuhan na toktong mangaramoti homa Tuhan na pasikopo bohal lingolu nasida asa marulupulup nasida marlas ni roha nasida mangidahina denggan ni basam pasu-pasu Tuhan ruas ni huriam na di bagasan hamawolon parukilon sai pargugui manasida asabui di hamonakon parukilon nai tarlu mobi
na di bagasan habut ni roha, arsak ni roha. Abu di Tuhan, asa margugo na sida marpakiri mo dopakko. Nang na di bagasa persahito peali Tuhan. Di dia penasida, na pea di rumah sakit manang di bagas, manang narap dohot tami. Di tonga-tonga di bagas coron, manang marhite madohoti parmingguan melalui live streaming. Jama ma Tuhan, lehon mahama malum tunasida. Tarumobi di inang nyonya, sintua nyonya sinaga berusia lagan. Nyonya sintua ter siregar buru marbun. Ebenezer manurung. Inang sintua Las Maria buru sirait. David Septian Sihotang, Hendrik Parsaulian Siregar, Victor Panjaitan, Ferdinand Sitanggang, Amang TP Simanjuntak, Nyonya Togatorop Boru Siahan, Sintua Nyonya Sianipar Boru Neborhu, Sintua Nyonya Simorangkir Boru Tampu Bolon, Es Simbolon, Nyonya Sinaga Boru Simbolon, Rumintang Boru Tasoid, Amang Sintua Bungaran P Siregar, Rustioria Boru Sitanggang, Nyonya Tambunan Boru Tagaul, Amang KM Siombing, Nyonya Silalahi Boru Samosir, Renhat Silitonga, David Pangaribuan, Binsar Sialoho, Soalohon Hot Martin Lubantowing, Pantun Huta Barat, Josia Manurung, Robin Naik Pasaribu, Nyonya Huta Barat Boru Raja Guguk, Balujong Pangaribuan, Mangantar Tambunan, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Amang Sintua SP Hutasoid, Las Maria Boru Panjaitan, Amang Sintua Bistok Hutauruk, Debata Pardinggan Basa, Disudi na huguari hami, dohod na so huguari hami, Homa Tuhan na marmudu-mudu, Homa na mga lihon hamamalum, Jalapos ni roha, daun ni manasida, sa margugo na sida dapotan hai saron, dapotan hamamalum na sida, marhiti kaubat na ipangan na sida, pasu-pasu ma Tuhan, sudi keluarga, pasu-pasu ma pasikop bohal na sida, tarbahen na sida mandapoton, hai saron ni pamatang. Ubak kami huriam HKBP Rawamangun disude pangpakkubasion tarlumobi pangaradion di minggu-minggu apenon dohop manomu-nomu hatu tubuh ni Tuhan Yesus di pesta parningotani patau huriam marhobas marhiti akaparhalado ni huriam todimi ma Tuhan na mangalihon koko atong ali Tuhan upasa tamima sude pakkubasion ni huriam nang pamaretanami pe ramoti ma say homa na mga leod dami biar mida jahuba di saluhut panggonggomi negara nami asa go dami hami mamuji-muji ho di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tapuji matuhata marite deto 154. Dia
Jesus lausude tu surgawi maruju salamu setu hatai mardongan asa ngaponi sai Roma ho Jesus sai Roma ho Jesus. Tai Deo naik damang langsung kita. Sai tong mahi mado rohatai di Jesus di bana haluando dia kadang tinobus rodobus etu hatai mardongan hasa ngaponi sai Roma ho Jesus sai Roma ho Jesus. Tabasa mapiliata tuarupan debata tapauduk marohata martangi yang mahika. Ali debata manami na dibanagijang hodo haroroan ni salhut don dehon nadinggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasa tami masian nani lehomi tuhami pelian nami. Sai jalo mai gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa uparhasea kami pelianon. Patibulhon na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silan lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama namin na dibanagijang say pinarbadia maguar. Say Roma harajaon mo. Say saud malomo ni roham dibanatongon songon na dibanuagi. Lehon matuhami sadarion hanguluan sa pare. Say sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Bagasan dame dohot las niroha jalo hamu ma pasu-pasu siat debat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho. Jala si marohana midaho. Di ropako Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasau romadamena tuto dim. Amin.
me